και έχω έρθει στην Ιταλία για να οδηγήσω την Pagani Huayra Codalunga των 840 ύπων και 7,5 εκατομμυρίων. Για να μην χάνεις τις δοκιμές των πιο extreme αυτοκινήτων του πλανήτη, κάνε τώρα εγγραφή στο κανάλι μας. Ξεκίνησαν να φτιάξουν μια Huayra long tail. Ύστερα από το αίτημα δύο πελατών, ιδιοκτητών Huayra, που έχουν πάνω από 15 Pagani στην κατοχή τους, αλλά τελικά κατέληξε ένα εντελώς καινούργιο αυτοκίνητο, γιατί από τότε που η Pagani έφτιαξε την Huayra έχει εξέλιξει πάρα πολλά πράγματα. Πρώτα απ' όλα τη γνώση της για τα υλικά. Είναι μια διαφορετική γενιά κινητήρα. Ξέρουν περισσότερα πια για τα φρένα, εξελίσσουν συνέχεια με την Brembo και για τα λάστιχα με την Pirelli. Οπότε θα ήταν κρίμα όλες αυτές οι αλλαγές, όλη αυτή η γνώση να μην περάσει σε αυτό εδώ το αυτοκίνητο. Και έτσι ακριβώς έκαναν. Έφτιαξαν ένα εντελώς νέο σασί. Carbon Titanium, καινούρια αμορτισέρ και ελαττήρια, διαφορετική γεωμετρία της ανάρτησης, μακρύτερο πίσω υποπλαίσιο. Και ενώ, όπως είπαμε, σχεδιάστηκε κυρίως για να είναι όμορφη. Είναι ένα αυτοκίνητο με περισσότερη απόδοση από τη Huayra. Ενδεχομένως και από τη σκληροπυρηνική Huayra BC, ακριβώς γιατί ενσωματώνει όλες αυτές τις αλλαγές. Δεν θα μπορούσε, εκτός από την εμφάνιση που από εκεί εμπνέεται, δεν θα μπορούσε και με όλη την υπόλοιπη συμπεριφορά, την ατμόσφαιρα εδώ μέσα, το πώς αλλάζουν ταχύτητες, το πώς ακούγεται το μοτέρ, το πώς περνάει όλη η ενέργεια, όλα τα vibes από τον δρόμο στο σώμα σου, από το τιμόνι και το κάθισμα, δεν θα μπορούσε με τίποτα να θυμίζει περισσότερο ένα αγωνιστικό πρωτότυπο Le Mans των 60s, των 70s. Από αυτό είναι άλλωστε εμπνευσμένο και όλο το πίσω μέρος. Πρέπει να σκύψεις κάτω από τη μακριά ουρά, να δεις τη διαμόρφωση του ανθρακονήματος μέσα, το γυμνό carbon στο κάλυμα της μετάδοσης και την εξάτμιση. 4,4 κιλά εξάτμιση τιτανίου με κεραμικό coating. Ένα κόσμημα. Ξεχάστε τα 1000 άλογα των ηλεκτρικών, αυτά είναι αστεία. Εδώ μιλάμε για πραγματικό πόλεμο. Στην αρχή νομίζω ότι είναι όλο τουρμπίνα, αλλά μόλις περάσει τις δύο, ακούστε τα σκασίματα, μόλις περάσει τις δύο είναι φοβερά εύστροφος. Ο ίδιος, ο V12, το μέταλλο, είναι τόσο ενεργή η συμμετοχή της Pagani σε αυτό το μοντέρ που έχει τις ρίζες του στην AMG, που για πρώτη φορά θεωρείται μοντέρ Pagani, έχει σήμα Pagani. Η Pagani δεν ανακοινώνει νούμερο για το 0%, αλλά με 840 ύπους για 1280 κιλά, Παναγία μου, προλαβαίνει να τα πιάσει σε λιγότερα από 2,5 δευτερόλεπτα. Το γκάζι, η απόκριση δεν έχει τη λεπτομέρεια που έχει, ας πούμε, 296, αλλά έχει μια πιο κτηνώδη αίσθηση και έτσι κι αλλιώς είναι τόση πολύ δύναμη που γεμίζει αμέσως. Αυτό το τράνταγμα από το κυβότιο X-Track, συριακό στην ουσία, με ένα συμπλέκτη, ομοία αγωνιστική αίσθηση. Πρέπει να πάρεις λίγο το πόδι σου από τον γκάζι για να την αλλάξει μαλακά, αλλιώς την καρφώνει και τραντάζει όλο το αυτοκίνητο. Είναι μια μικρή, μια απειροελάχιστη διακοπή στην παροχή της δύναμης. Ίσα-ίσα για να σκεφτείς τι κάνεις, πού είσαι, με πόσα. Τα φρένα κεραμικά, εξαπίστωνες εμπρός με δίσκους 410 mm, τετραπίστωνες με 390 πίσω. Το πεντάλι είναι βαρύ, θέλει δύναμη, σαν να μην είναι υποβοηθούμενο. Και έχει αυτή την τραχιά αίσθηση των old school κεραμικών. Πρέπει όλα να ζεσταθούν. Τα λάστιχα, τα ειδικά Pirelli, τροφαίο R και τα φρένα για να αποδώσει έτσι όπως πρέπει. Έχει 4 προγράμματα οδήγησης. Rain, που περιορίζει τη ροπή στα 400 νιουτόμετρα, Comfort, Sport και Race. Οδηγούσα στο Sport, στρέφω στο Comfort για να πάρω μια ανάσα. Όχι ότι ήταν ποτέ η υπόθεση των πολλών. Μια Ferrari, μια Lamborghini ήταν πάντα ακριβή. Αλλά αν έχεις έρθει εδώ τα τελευταία 10 ή 20 χρόνια, καταλαβαίνεις ότι κάτι έχει αλλάξει. Οι άνθρωποι, τα αυτοκίνητα, η κουλτούρα. Είναι όλο και περισσότερο διάχυτη η αίσθηση ότι τα πράγματα γίνονται για το χρήμα,
και όχι για το πάθος εκείνου που υπογράφει με το όνομά του στην ουρά ενός supercar. Με μία εξαίρεση. Όταν ο Οράσιο Παγκάνι ήρθε σε αυτή την περιοχή που γεννά μύθους για να δημιουργήσει το δικό του, έφερε ένα νέο ήθος. Για παράδειγμα, υποδέχεται κάθε καλεσμένο υψώνοντας τη σημαία της χώρας του στο εργοστάσιο, όπως ακριβώς κάποτε η Mercedes-AMG είχε υποδεχθεί τον ίδιο για να γίνει στη συνέχεια ο αποκλειστικός προμηθευτής κινητήρων της μάρκας του. Για εμάς, το ταξίδι στην προσωπική ιστορία του Παγκάνι και της μάρκας του είναι μέρος του τελετουργικού που θα μας οδηγήσει τελικά στη θέση του οδηγού. Horacio was born in 1955 and until 1983 he stayed in Argentina. So he did a lot of automotive projects. So for example, this car is the first ever Pagani. So it's a Formula 2 single-seater designed by him. And built by him? Correct, yeah. Also raced by him or not? Yes. Also raced. Yes. Renault Argentina supplied the engine to race in the Formula 2 championship. And in this championship he gets to meet also Oreste Berta, which is an inspiration for Horacio as an automotive engineer in the automotive culture and designer. Following, he gets to meet also Fangio, Juan Manuel Fangio, who was his idol. Here in the museum we still have the original letter of really? Juan Manuel Fangio. Can we see that? Yeah, sure. That writes a letter to Enzo Ferrari and wants to introduce a young engineer and designer, Horacio Pagani. When he knew that Horacio would dedicate him a car, he replied that he wanted a V12 engine with a Mercedes powertrain. Basic specification was more or less defined in that way. It really was, because of course, I mean, Fangio is 2 times Formula 1 world champion with Mercedes. He did Le Mans, Mille Miglia with Mercedes. So he introduced Dieter Zetzke, who was the CEO of AMG. For example, one great anecdote is also the front bonnet we have there of a Zonda C12. This was a project that Horacio showed the managers of AMG to show the work that was being done here in Pagani, because there was a research done by AMG to see if the supplier was matching their expectations. And so Horacio showed this one-piece carbon look body, which was really revolutionary in the 90s. Παρότι έφτασε στην Πολόνια με συστατική επιστολή προς τον Έντζο Φεράρι, ήταν στη Λαμποργκίνη που ο νεαρός Οράσιο Παγκάνι έκανε τα πρώτα του σημαντικά βήματα ως μηχανικός, βάζοντας τις βάσεις για ό,τι ακολούθησε. In the 80s he started working automobile Lamborghini, and he was a third-level employee. So I mean he really worked his way up. So from being a third-level employee, he became the lead design of the interior of the LM002. And then he became the lead design of the Countach 25th anniversary. And also he had the lead on an R&D project called Countach Evoluzione. So this was the first project that Lamborghini experimented with composite materials, right? The project was to make Countach entirely out of composite materials. And to give you an example, it weighed 400 kilos less than a standard Countach. 400 kilos? Yes, correct. And on that project, he worked with a young man who was called Maurizio Ferrari, which is the employee number 1 of Pagani. And today he leads the composite materials of lamination. So he followed Horacio from Lamborghini to Pagani. Ποια ήταν όμως η αφορμή για να ξεκινήσει την πρώτη δική του εταιρεία, τη Modena Design? The trigger moment was absolutely the Countach Evoluzione, because Horacio understood the capacity and the future of composite materials in sports cars, right? So Horacio asked that Lamborghini invested in an autoclave, which is needed to process carbon fiber from a flexible part to a rigid component, which we'll see later on. However, Lamborghini were in tough economic times, so they couldn't invest in such expensive equipment back in the times. I mean, we're talking about the end of the 80s, so it's very, it's a precursor, right, of technology. And so he decided to go to a local bank in Sant'Agata and ask for a loan and bought an autoclave. So he had a hangar where he used to work on composite materials. So he was a supplier of Aprilia, a racing team. I mean, he even did the ski boots in carbon fiber and Kevlar. So both these... bike seats.
Yes, bike seats, correct. We even have a racing horse carriage made out of composite materials. And then eventually he became also an external consultant for Lamborghini. And this was the period of Modena Design. So from 91 to 98, he started his own company. And he was a design studio, but also composite material research. And he was drawing on the side, as a side project, he was drawing the Zonda, right? So. January 2024, we opened a new department inside the Pagani group, which is called Modena Design, and it's basically the department that deals with all the CNC machining for the Utopia car now in production. We're going to visit. Correct. Αν κάτι χαρακτηρίζει τα αυτοκίνητα της Pagani περισσότερο από την τεχνολογία, τις επιδόσεις και τη δύναμη, είναι αυτός ο μοναδικός συνδυασμός τέχνης και επιστήμης, εκφράζοντας μέσα από τη χειροποίητη κατασκευή το πάθος του εμπνευστή και δημιουργού τους, που ξεκίνησε σμιλεύοντας τα όνειρά του σε ένα κομμάτι ξύλο μπάλσα. So here we are displaying the scale models that Horacio made since being a kid. So he already worked on balsa wood with his hands, and as you saw today, we still have the one-to-one scale model in balsa wood and resin. Of course, at a very early age, and then he moved into designing also with cans. Racing prototypes again. Yes, they really are. So the prototypes of Le Mans. Then this is the Can-Am inspired prototype, which inspired substantially the colors. Yeah, and the form, but also the colors. The same exact colors, correct. And then the white and the green car are cars that he designed in the 1970s. So inspired by the Stratos, and also inspired by the wedge cars like the Alfa Romeo cars, the Miura a bit. So he already had a strong interest of designing cars by hand, and today Pagani car is a handmade car, right? So totally handmade. Totally handmade. So we still keep these values of craftsmanship and of art. So the expression by the hands of our colleagues. Ανάμεσα σε οικογενειακές φωτογραφίες από τα παιδικά και εφηβικά χρόνια του Horacio Pagani, παρατηρούμε και το τεύχος ενός άγνωστου περιοδικού σε ασπρόμαυρη εκτύπωση. He kept Automundo magazine, so it was an Argentinian magazine in black and white. So this is how he learned about Modena and about Maserati, Ferrari, and Lamborghini cars. So this is a very important part of his life as a teenager, that he was dreaming about coming to Modena and living here to come design the most beautiful car in the world. Είναι πραγματικά απολαυστικό να ακούς τον πανέξυπνο, απίστευτα καταρτισμένο και ουσιαστικά ευγενή Sebastian Beridi, PR manager της Pagani, να διηγείται κάθε κομμάτι της ιστορίας σαν να ήταν παρόν, σαν να το έχει ζήσει. Το γραφείο του Horacio Pagani βρίσκεται στο παλιό εργοστάσιο, στον αριθμό 5 της Via dell'Artigianato, εκεί που τον είχα συναντήσει για μια συνέντευξη πριν 11 χρόνια και σήμερα στεγάζεται πλέον το τμήμα R&D. Συνηθίζει να περπατά τη μικρή απόσταση των 2 τετραγώνων ως το νέο κτίριο και να στέκεται στον εξώστη ή στο παράθυρο του γραφείου του, παρακολουθώντας τη συναρμολόγηση στο ατελιέ. Με λίγη τύχη μπορεί να τον πετύχετε, ανέφερε νωρίτερα ο Σεμπάστιαν. Και η δική μας τύχη σήμερα ήταν παραπάνω από λίγη, αφού είχαμε την ευκαιρία όχι μόνο να τον συναντήσουμε, αλλά να μοιραστούμε μαζί του τις λίγες στιγμές της απόλαυσης ενός εσπρέσο και να θυμηθούμε εκείνη την παλιότερη συνάντησή μας. Εντυπωσιάστηκα από το πόσο έχει μεγαλώσει η Pagani από την τελευταία φορά που την είχα επισκεφθεί και συνεχίζει να μεγαλώνει. Μόνο τα τελευταία 2 χρόνια έχει σχεδόν διπλασιαστεί το προσωπικό και είναι πολύ ενδιαφέρον που ο μέσος όρος ηλικίας των εργαζομένων δεν ξεπερνά τα 32 χρόνια. Η παραγωγή θα αυξηθεί κατά τουλάχιστον 5 αυτοκίνητα το τρέχον έτος, καθώς το brand εξαπλώνεται σε νέες αγορές, ενώ τα αιτήματα για ειδικές κατασκευές, όπως η Huayra Codalunga, φτάνουν βροχή στο τμήμα Grandi Complicazioni, διευθυντής του οποίου είναι ο Lorenzo Kerkoc. I think that it's a big challenge because we have many different clients that want to have something really different, one with the other one. So we can receive a request for example, a new car with a completely new monocoque, or we can receive a request from another client that want to have a completely different bodywork, for example.
This is for the one-off project, because Grandi Complicazioni, the name came from the complications of the watches. We usually work on one-off projects, so completely bespoke project, and also few-off project like the Codalunga. For the few-off project is a little bit different because we consider completely the path, the design path internally, directly with our team and a small part of the customer, for example, with the Codalunga. So it's a little bit different, the challenge. Η Codalunga προέκυψε όταν δύο φίλοι, συλλέκτες Pagani, ήρθαν το 2018 στον Horacio με την ιδέα δημιουργίας μιας long tail εκδοχής της Huayra. Ζήτησαν ένα αυτοκίνητο που να κερδίζει σε διαγωνισμούς concours d'élégance και να είναι πολυτελές και άνετο στο δρόμο. Και είναι αξιοθαύμαστο πώς αυτή η αντίληψη αισθητικής τελικά πήρε μορφή αντλώντας έμπνευση από τους Ιταλούς καροσερίστες των 60s και τα αγωνιστικά πρωτότυπα του Le Mans, όπως η εμβληματική Porsche 917, ένα μοντέλο υποκλίμακα της οποίας βρίσκεται στο τραπέζι ακριβώς εμπρός μας. Η αρχική σκέψη να χρησιμοποιηθεί ως αυτοκίνητο δότης μια Huayra Coupé απορρίφθηκε γρήγορα, καθώς η Codalunga ήταν τελικά μια ευκαιρία να ενσωματωθεί όλη η εξέλιξη και η τεχνογνωσία που η εταιρεία είχε αποκτήσει στα χρόνια που πέρασαν από τη σύλληψη της Huayra το 2011. Ο Lorenzo Kerkoc συνδυάζει την καλλιτεχνική ματιά του σχεδιαστή με την ορθολογική του μηχανικού, καθώς εξηγεί όλες τις προκλήσεις που είχαν να αντιμετωπίσουν για να δώσουν στην Huayra Codalunga μια πιο καθαρή σχεδίαση, με λίες επιφάνειες και καθαρές καμπύλες, χωρίς εμφανείς εργογούς, αλλά ταυτόχρονα χωρίς συμβιβασμούς στην ψήξη και στην αεροδυναμική. Χρειάστηκαν 2 χρόνια για το concept car, 1 χρόνος για έρευνα και εξέλιξη για τον τελικό σχεδιασμό και την προσαρμογή των μηχανικών μερών και άλλοι 18 μήνες για την παραγωγή μέχρι το τελικό πρωτότυπο να κυλήσει τους τροχούς στο δρόμο. Και αφού τη δημιούργησαν, ο ίδιος και η ομάδα του είχαν το κολοσιαίο έργο της παγκόσμιας ομολογασιών και για ρήπους και για παθητική ασφάλεια. Have you come across an idea that crazy that you couldn't, materialize? One day we received a request from a client that asked us to create a roadster, so completely without roof, but with galving door. So at that era we said no, just for feasibility and cost point of view, of course. Καθώς ο χώρος είναι γεμάτος αυτοκίνητα κάποιων πολύ εκλεκτών πελατών, των οποίων την ιδιωτικότητα η Pagani θέλει να προστατεύσει, ορισμένα από τα πλάνα στο χώρο του Atelier μας ζητήθηκε να είναι ασπρόμαυρα. So we are standing here in the middle of the assembly line at the new factory, which you don't call it a factory, you call it an the atelier. Yeah, correct. Because atelier in French is a place where people work manually, and a Pagani car is roughly 7,000 components, all handmade. 7,000 components, okay. And I count the engine as one component. Wow. So the car really at 360 degrees is hand assembled and handmade, because the carbon fiber will be hand laminated, as we will see in a second. All hand assembled by my colleagues here, so they're also divided in different teams between bodywork, electronics, interior, and then the mechanical parts. So today we're in a production of Utopia Coupé. We're going to make 99 cars. Why not 100? 99. This is the production number. Just for that question. And yes, we have about 15 people working here in this assembly. Last year we did 50 cars in 1 year. So we did the 5 Codalungas and the first Utopia Coupe models. This is a very special Utopia because it's going to go for the North American market, that you can recognize with the side markers on the front bonnet. And it's also a manual version of the Utopia. So over 75% of our customers have chosen for a manual transmission. Go for a manual. And how things work here? I mean, we start from that floor with the carbon parts. Then the tub is
baked, as you say, you use that word, in the claves, then comes here. So you have the front and rear mechanical assemblies already prepared to be fitted in the chassis. We've seen also over there, I think, the front and rear mechanical assemblies. I mean, Correct. front suspension, subframe, rear subframe, engine and suspension, already prepared and ready to be fitted to the monocoque. Exactly. So you have three categories of pre-assemblies in the atelier. So you have the mechanical pre-assembly, the interior pre-assembly, and the exterior pre-assembly of the bodywork. So the mechanical pre-assembly that you're referring to is we're going to work our way around the two subframes, so front and rear chassis, where we can install the ventilators, radiators, the brake discs. We can already connect the gearbox with the engine. We insert the engine in the rear chassis. We work on the suspension arms. We can also connect the exhaust already, because that car, as a matter of fact, is waiting for its monocoque to be brought to the assembly. So with all this pre-assembly work, how much time does it take for a car to be built? So it depends obviously on the level of personalization. Yeah. So It changes things a lot, eh? It does really. So we start from 4 to 6 months. This is a bit the time frame. Depending on the level of personalization, it takes more months. And what I have to say is, I see them working on fitting all the parts of the body and just checking all the tolerances around the car with a huge precision and love, as everything handmade. I mean, is taken care of. And I like because you close the door before, and I love that sound. I mean, that clack. Absolutely. Is already perfect. I mean, it sounds perfect. Even if this car is just in the assembly procedure right now. The engine is completely new. Correct, yes. And it's the first one badged Pagani engine and not AMG Mercedes. Not really. So in 2019, we announced the world premiere of the Pagani V12 powertrain. Okay. So where you see the Codalunga also has a Pagani badged engine, correct. Right? Yes. Okay. And this is actually the evolution of the Pagani V12, which was a bespoke engine made for Utopia customers, where our customers have chosen the torque, the power output. Also the weight is very important. We have an engine that weighs about 262 kilos, which is extremely light. It's a dry sump engine, right? Yes, correct. Placed as low as possible. All these basic engineering principles. Correct, yes. Of a race car. And that wonderful pusher suspension with the double wishbone. Yes, so this is really what the Pagani customer is after. So to see the naked mechanics, I mean, you can see the drive shafts running when you follow an Utopia, because it's all open. You see the entire transmission exposed. Also for Utopia, one new feature is that we announced the sports package. So customers can choose between a sports package, which offers many add-ons. So for example, you get the sports seats, which are lighter. You get the carbon titanium flaps, which are lighter. You get the 4-point seat belts. So for that words you used, the naked mechanics. So all engineering parts are elements of the design. Yes. And should be perfectly, I mean, designed regarding the looks, not just the function, because they are elements of the design. At Pagani, function is form. Yeah. It's really to combine art and science together. At Pagani, when we design a car, it's important that in the R&D and the design studio, our designers are also an engineer, right? Yeah. So we try to have both functions in one person. They work in an open space, and they exchange ideas, and they're these two schools brought into one person. Όπως τονίζουν με κάθε ευκαιρία, η απόλυτη εξειδίκευση, η καινοτομία και η 100% in-house παραγωγή των τμήματων από ανθρακονήματα είναι στον πυρήνα του DNA της μάρκας. Μετά το χώρο εφαρμογής, τα κομμάτια κατεβαίνουν στους φούρνους. Διαφορετικός χρόνος και θερμοκρασία απαιτείται για κάθε τμήμα, ανάλογα με τη φόρμουλα της σύστασης και την επιθυμητή ακαμψία. Εδώ υπάρχει ακόμη και λειτουργεί κανονικά, για δευτερεύοντα πλέον εξαρτήματα, ο πρώτος μικρός φούρνος που είχε αγοράσει ο Horacio Pagani. Αυτός από τον οποίο ξεκίνησαν όλα. Η δεύτερη γενιά Pagani, οι δύο γη του Horacio, έχουν ενεργό ρόλο στην εταιρεία.
Το μέλλον θα δείξει ποια θα είναι η δική του συνεισφορά στην εξέλιξη του μύθου. Αυτό όμως που ήδη γνωρίζουμε είναι η καθοριστική συνεισφορά τους στη γέννησή του. Όταν στα μέσα της δεκαετίας του 90 η εξασφάλιση επαρκούς χρηματοδότησης απειλούσε το project της Zonda και ταυτόχρονα η Lamborghini αναζητούσε τον διάδοχο της Diablo, ήταν ο Κρίστοφερ και ο αδερφός του Λεωνάρντο που έπεισαν τον πατέρα τους να μην εγκαταλείψει τον όνειρό του. Για να κατανοήσεις πλήρως τη φιλοσοφία κατασκευής ενός αντικειμένου τόσο πολύτιμου κυριολεκτικά και συναισθηματικά, πρέπει να περάσεις μερικές ώρες στη Modena Design, στην πρώτη εταιρεία που ίδρυσε ο Horacio Pagani και η οποία υπήρξε ανέκαθεν ο αποκλειστικός προμηθευτής της Pagani Automobili για τα κομμάτια από αλουμίνιο και εξωτικά μέταλλα. Εδώ που έχουν κατασκευαστεί περισσότερα από 32.000 εξαρτήματα από το 2001 μέχρι και σήμερα. Από τις πλήμνες και τα ψαλίδια μέχρι τα πάνελ του ταμπλό και του πίνακα οργάνων ή τους μικρούς διακόπτες αεροπορικού τύπου. Όλα κατασκευάζονται από ένα ενιαίο συμπαγές κομμάτι υλικού, αφού πρώτα ο ίδιος ο Horacio Pagani τα έχει σχεδιάσει σε ένα κομμάτι χαρτί. Αυτή είναι η αντίληψη του Horacio για την πραγματική ποιότητα κατασκευής. Για κάθε αυτοκίνητο κατασκευάζονται περίπου 700 κομμάτια από αλουμίνιο. Για το πλήρες σετ ενός αυτοκινήτου απαιτούνται ούτε λίγο ούτε πολύ 625 ώρες δουλειάς. Για παράδειγμα, αυτός ο υπέροχος λευγές του κυβωτίου ταχυτήτων, βάρους λίγων γραμμαρίων, είναι ένα γλυπτό που ξεκινά να φτιάχνεται από έναν κύβο αλουμινίου 7 κιλών. Ένα για το τιμόνι απαιτούνται 30 ώρες στο μηχάνημα CNC και επιπλέον 8 ώρες για λύσματα στο χέρι. Είχα ανακαθίσει στη θέση οδήγησης μιας Pagani από το 2013 και την πρώτη Huayra. Και αυτό που έχω να πω μετά από τόσα χρόνια και τόσα πράγματα που έχουν αλλάξει στην αυτοκίνηση γενικότερα είναι ότι ο Horacio Pagani κρατάει ζωντανή τη μαγεία. Αν δεν ήταν ο Έντζο Φεράρι, η αδελφή Μαζεράτη και ο Φερούτσο Λαμποργκίνι, αυτή εδώ η γη θα ήταν απλώς μια πανέμορφη αλλά άγνωστη αγροτική περιοχή της Βόρειας Ιταλίας. Ενώ τώρα είναι οι άγιοι τόποι της αυτοκίνησης. Είναι εδώ που γεννιούνται τα όνειρα. Είναι εδώ που ζωντανεύουν τα αυτοκίνητα που είχαμε αφήσει στο παιδικό μας δωμάτιο.